Ib yam uas yog hnub no koj muaj koj yuav pais tsis tau tom ntej lossis hais tias koj yuav mus tau tom ntej los koj yuav mus tau qeeb heev na yom. Yog li ntawd kuj muaj coob coob leej coob tus kuj tham lossis tias kuj nug me nkauj qhua thiab hais tias niam laus koj nrhiav yus yuav ua tau ib yam dab tsi lossis tias piv txwv kiag tias hnub no me nkauj qhua ua lag luam online na yom, kuj muaj cov noob noob coob coob leej nej kuj nug tuaj hais tias niam laus koj nrhiav yus yuav laib xov keej, koj nrhiav yus yuav laib muag khoom es yus yuav ua ntev npaum li cas thiab yuav siv lub sij hawm ntev npaum li cas na yom. Qhov ntawm no me nkauj qhua hais lawm tias yog hnub no koj paub khe lav lossis tias koj paub txog qhov ntawm no, koj paub txog yam uas me nkauj qhua yuav hais ntawm no lawm, koj tsis cas pes yuav siv lub sij hawm ntev li. Thaum me nkauj qhua los ua meej maj kuv tsis paub txog yam no thiab tsis muaj tus qhia qhov no rau kuv na yom, thiaj li ua rau kuv mus tau qeeb lossis tias kuv pib tau qeeb qeeb vim yog kuv yuav tau kawm paub caj kuv tus kheej es. Yog li ntawd yam ntawm no nws yog dab tsi thiab na yom? Yog hais tias hnub no koj yuav qhaub los ua lag luam online lossis tias koj xav kom koj keej laib xov, koj xav kom koj laib muag khoom tau ceev ceev, ib yam uas koj yuav tsum tau siv lawm yog kas loo mws ua na yom. Dhau caj ntawd lawm thaum lub sij hawm uas koj loo mws ua, koj tsis txhob pes nav txog phum hav ntawm koj tus kheej thiab dhau caj ntawd tsis txhob kawm muaj qhov xoom xais na yom. Hais lawm tias yog hnub no koj muaj qhov xoom xais nyob rau koj tus kheej yuav ua rau koj pais tsis tau tom ntej. Vim li cas? Thaum lub sij hawm yus muaj qhov xoom xais rau yus tus kheej na yom, yuav ua rau yus tsis maj cai yus tus kheej thiab yuav ua rau yus ua tsis tes 100% na. Yog li ntawd thaum koj nqis tes ua, yog koj nqis tes ua tsis tes 100% thiab koj tsis xwb maj koj tus kheej ces yeej yuav ua rau koj pais tsis tau tom ntej na yom. Xeeb me nkauj qhua kuj kheev tim nyob rau qhov no ib yam nkaus. Thaum laj laj uas kuv qhaub los ua lag luam online nug hais tias kuv puas keej, kuv puas paub, kuv yeej tsis paub, kuv yeej tsis keej, thiab dhau caj ntawd qhov uas kuv mus tau qeeb thiab vim yog hais tias tsis muaj tus qhia kuv thiab dhau caj ntawd lawm na yom. Koj khwv yog kuv kawm muaj qhov xoom xais, xoom xais hais tias nyob zoo li kuv no xwb, muaj hnub nyoog li kuv no xwb es puas muaj leej twg yuav kawm nrog kuv, puas muaj leej twg uas yuav muab kuv hu ua me lossis tias puas muaj leej twg uas yuav los tam yus na yom. Rau qhov yus pheej xav hais tias ntshe yus lub hnub nyoog tsis tau txog, yus lub hnub nyoog tsis tau txaus li no xwb na. Yog li ntawd kawm muaj qhov xoom xais ntau ntau tsav ntau yam ua rau me nkauj qhua mus tau qeeb lossis tias yuav ua tau los yuav yog qeeb lawm na yom. Yog li ntawd hnub no me nkauj qhua xav kom peb txhua txhua leej txhua tus yog koj yuav nqis tes ua ib yam dab tsi, yam uas koj tsis txhob muaj li yog tsis txhob muaj qhov xoom xais rau koj tus kheej. Dhau caj ntawd lawm deev xas kas nyas phaj ntawm koj tus kheej los kom tes 100, lawv ua xub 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 thaib lawm nws yeej yuav muaj tus los caum koj. Nws tsis kiaj hais tias hnub no koj muaj hnub nyoog me, koj muaj hnub nyoog loj, koj laus koj hluas, tab sis nws nyob rau ntawm kas vam txog xas kas nyas phaj ntawm peb tib neeg hais tias hnub no koj muaj qhov hu npaum li cas, hnub no koj kab xu xas kas nyas phaj ntawm koj tus kheej npaum li cas xwb. Yog li ntawd hnub no tshem qhov xoom xais ntawm koj tus kheej pais, yog koj xav kom koj keej, koj xav kom koj muaj lub qhab los yuav khoom, koj xav kom koj xam lev txog koj txoj hauj lwm, koj yuav tsum tshem kom tau yam no tawm pais na.